Ologaresoain, segundu komandante Brigada Vermelha FALINTIL. Halo istória la buka naran, halo funu la husu naran boot. Dedika an ba luta la hein atu naran boot. Funu hotu la reklama naran, e buka fatin iha Estadu, ka sadere ba funu maluk ruma, hodi buka fatin. Naran be boot iha funu laran, sai alvu ba inimigu atu oho, maibé iha era ukun an, naran ne'e lakon leet de'it, maske sei moris, maibé halo jerasaun foun, to'o ohin loron la koñese, nein haree netik iha jornál, ka rona iha rádiu, e haree televizaun ka média online sira. Ne'e mak komandante boot FALINTIL Ologaresoain, segundu komandante Brigada Vermelha, ne'ebé si'ak no brani tebes iha funu laran, hodi halo inimigu barak lakon nia vida tan si'ak no aten-brani husi komandante Ologaresoain nia komandu, liuhusi kombate ka fogu sira ne'ebé mak halo hodi ataka inimigu Indonézia. Dedikasaun ba luta komandante Ologaresoain hahú kedas iha primeiru momentu iha ne'ebé FRETILIN hakarak independénsia ba povu no nasaun Timor-Leste. Hafoin FRETILIN ne'ebé proklama tiha independénsia unilaterál iha loron 28 fulan Novembru tinan 1975. Liu de'it loron baluk, forsa Indonézia halo kedas invazaun mai territóriu Timor-Leste. Ho nune'e FALINTIL Asoain sira sei hirus matan ba balamusan, morteiru no bazuka inimigu nian, hodi reziste hasoru nasaun okupante Indonézia. Maske nune'e, funu ne'ebé hala'o durante tinan tolu iha ai-laran, koñesidu ho baze de apoiu ne'e, la aguenta ho forsa inimigu ABRI ne'ebé mai ho arma sofistikadu sira, hanesan ró ahi funu nian, aviaun funu no karru asaltu sira, hodi ikus mai inimigu lansa operasaun boot oioin, hahú kedas iha fronteira norte to'o súl, ba liu sentru no ponta, hodi harahun totál baze apoiu FRETILIN nian, no oho membru Komité Sentrál barak, no komandante barak husi diresaun luta FRETILIN nian mak lakon vida, inklui mós komandante Didiak Lubun, ne'ebé funu maluk rasik mak oho, tan lakohi kumu liman hodi adere ba FRETILIN, ne'ebé dehan katak komunga ideolojia eskerda. Ho baze apoiu ne'ebé rahun, komandante Ologaresoain ne'ebé destaka iha rejiaun Ponta Leste mós salva an husi operasaun Indonézia nian, hafoin matebian monu iha loron 22 fulan Novembru tinan 1978. Ho baze apoiu ne'ebé rahun ne'e rezulta mós komandante em chefe das FALINTIL no prezidente RDTL, Nicolau dos Reis Lobato, mós mate tan inimigu Indonézia nia operasaun. Iha situasaun ne'ebé difisil ne'e, la iha tan diresaun luta ida mak moris hela iha ai-laran, úniku sobrevivente mak Kay Rala Xanana Gusmão, Mau-Hunu Bulere Karatayanu no Bazuka Chai, ne'ebé hanesan membru Komité Sentrál FRETILIN, sei moris. Ho nune'e inisia kedas oinsá atu reorganiza luta, maibé sei prosesu nia laran, Chai mós mate, tan hela de'it mak Xanana no Mau-Hunu. Tan ne'e liuhusi esforsu lubun ikus mai, iha fins tinan 1979, Xanana Gusmão orienta kedas komandante Ologaresoain ho forsa sira balun la'o mai diresaun sentru, hodi buka tuir diresaun luta, no forsa sira balun ne'ebé karik sei moris, atu halibur ba organiza funu nian, maibé esforsu ne'ebé komandante Ologari la'o, la hetan to'o fila fali ba informa iha Xanana Gusmão, katak diresaun luta kuaze mate-muhu ona. Ho nune'e Xanana Gusmão rasik mós la'o ho kompañia ida hodi la'o hadulas baze luta nian sira. Maske nune'e la konsege hetan hotu to'o komandante Ko'o Susu, mak la'o fila fali ho forsa balun, to'o hetan komandante Lekas, Ferraz no Riak Leman sira, hodi informa sobre prosesu reorganizasaun ba luta ne'ebé lidera husi Xanana Gusmão no Mau-Hunu Bulere Karatayanu, iha tinan 1981, liuhusi Konferénsia Nasionál iha Maubai. Iha prosesu reorganizasaun ba luta, liuhusi Konferénsia Nasionál ne'e, Kay Rala Xanana Gusmão hili sai nu'udar Komandante em Xefe no Komisáriu Polítika Nasionál. No husi parte polítiku nian, hili membru Komité Sentrál FRETILIN na'in sia. No husi parte militár mós reorganiza hikas estrutura militár nian, iha ne'ebé Olgari Assouain asume funsaun hanesan segundu komandante Brigada Vermelha, no komandante Brigada Vermelha mak Mauk Moruk raan Nakali Lemorai Teki Timor, ne'ebé asume mós funsaun iha FALINTIL hanesan komandante kompañia, hamutuk ho Xefe Estadu Maiór Kiliku Waigae, iha rejiaun sentru ka Nakroma, ne'ebé abranje distritu Dili, Aileu, Same, Ermera no Likisá iha Komandante Rejiaun Vera Lafaek nia kontrolu. Iha prinsípiu ba reorganizasaun no iha períodu reorganizasaun luta nian, Olegário Asuain hatudu asaun eróiku barak hamutuk ho FALINTIL, hodi hasoru inimigu no tiru malu, hodi oho to'o hasai tan kilat inimigu nian. Mai to'o tinan 1983 ne'ebé hamosu kontaktu dame, Olegário Asuain rabat di'ak tebes ba Komandante em Xefe Kay Rala Xanana Gusmão hodi fó seguransa ba nia. Maibé jornada luta Olegário Asuain nian sai oin seluk wainhira mosu ona hanoin ba ideolojia no estratéjia luta nian. Tuir referénsia husi dokumentasaun, tantu husi audiovizuál no eskrita husi membru Komandu da Luta sira, hanesan Kay Rala Xanana Gusmão rasik, Taur Matan Ruak, Lere Anan Timur, no FALINTIL sira seluk, fó sasin katak diverjénsia ideolojia husi grupu Kilik, Mauk Moruk, Olegário no Oka, ne'ebé la iha prinsípiu klaru hodi defende teoria tantu marksista ka sosiál-demokrasia, no pior liután, mak iha sira-nia komandu la halo operasaun hodi atake no oho inimigu Indonézia sira. To'o inimigu mak oho beibeik FALINTIL sira iha diresaun sentru nian, mak Xanana Gusmão, hanesan Komandante em Xefe, haruka karta atu halo reestruturasaun radikál iha FALINTIL nia laran, hodi fó impaktu ba operasaun hasoru inimigu. Ho hanoin reestruturasaun ne'e, maka grupu husi Kilik, Mauk no Olegário tenta halo golpe hasoru Xanana Gusmão nia komandu. Maibé ho esforsu husi kuadrus polítikus no komandante FALINTIL sira seluk nian, ikus mai kilat ida la tarutu, no Xanana halo duni reestruturasaun hodi hasai liuhusi reuniaun ne'ebé hola parte husi membru Komité Sentrál sira, to'o espulsu Kilik no Mauk Moruk husi membru Komité Sentrál FRETILIN, no hatún husi kargu komandante FALINTIL nian, inklui mós Komandante Olegário Asuain, ne'ebé asume funsaun hanesan segundu komandante Brigada Vermelha, hodi ikus mai rezulta Kilik no Oka tenke lakon vida, tan tama iha kombate hodi tiru malu ho tropas Indonézia sira, no Mauk Moruk tun tiha ba vila hodi rende ba inimigu, tan situasaun la'o la hakmatek, no Olegário Asuain hetan dezarma husi membru FALINTIL sira, hodi ikus mai dezmoralizadu ba iha luta, to'o monu ba inimigu Indonézia nia liman. Wainhira Olegário rende tiha ba Indonézia, pena saida mak simu to'o ohin loron seidauk iha referénsia ne'ebé klaru sobre komandante FALINTIL ida-ne'e nia jornada. Maske nune'e, Xanana Gusmão rasik rekoñese Olegário Asuain komandante ne'ebé di'ak tebetebes iha períodu reorganizasaun ba luta nian, maibé Olegário rasik mak estraga tiha an. Iha era restaurasaun independénsia, Komandante Olegário Asuain naran ema tomak rona, maibé nia isin-lolon mak ema la haree, liuliu jerasaun foun sira nein koñese, basá nunka haree de'it. Maske rona katak eis-komandante FALINTIL ne'e lidera hela organizasaun CPD-RDTL, maibé to'o momentu ida-ne'e jerasaun foun seidauk koñese no haree husi televizaun sira-ne'e. Ne'e duni konsekuénsia luta ba autodeterminasaun povu no nasaun Timor-Leste nian mak líder sira halo ona rekonsiliasaun ho inimigu, maibé seidauk hatudu loloos rekonsiliasaun ho sira-nia kompatriota da luta sira, hodi hatudu ba jerasaun foun sira katak buat ne'ebé uluk liu ona husik hela ba kotuk, ohin ami hotu hamutuk hodi dezenvolve ita-nia rain. Ne'e seidauk hatudu loloos iha realidade polítika Timor-Leste nian. Atu hakotu ba memória luta husi Komandante Olegário Asuain nian, mak ekipa CLTV hakotu ho lia ai-knanoik ne'ebé sani katak se inimigu de'it bele perdua, tansá funu maluk rasik labele? Reportajen CLTV.